Romantisk. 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 Uppgötva. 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 Pakki. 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 Öðlast. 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 Ósk. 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 Kabli. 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 Beint. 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 Sikla. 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 Sársauki. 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 Rómantísk. Rómantísk. Uppgötva. Uppgötva. Pakki. Pakki. Öðlast. Öðlast. Ósk. Ósk. Kabli. Kabli. Beint. Beint. Sigla. Sigla. Sársauki. Sársauki. Einn. Einn. Eðlilegt. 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 Teiknimynd. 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 Með. Með. Með.
Með. Hlutfall. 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 Hreiður. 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 Skuld. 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 Mikið. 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 Sérstniðin. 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 Batna. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Teiknimynd. Teiknimynd. Með. Með. Hlutfall. Hlutfall. Hreiður. Hreiður. Skuld. Skuld. Mikið. Mikið. Sérstniðin. Sérstniðin. Batna. Batna. Heimskur. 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 Keppa. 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 Menta. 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 Ævintýri. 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 Vonsvikin. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sammála. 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 Berg. Berg.
Venjulega. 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 Markfalda. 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 Heimskur. Heimskur. Keppa. Keppa. Menta. Menta. Ævintýri. Ævintýri. Vonsvikin. Vonsvikin. Annað hvort. Annað hvort. Sammála. Sammála. Venjulega. Venjulega. Markfalda. Markfalda. Klifra. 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 Tvisvar. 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 Festa. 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 Tilfinning. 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 Sveifla. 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 Keppinautur. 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 Aldrei. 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 Trope. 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 Viðskipti. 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 Vandræði. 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 Klifra. Klifra. Tvisvar. Tvisvar. Festa. Festa. Tilfinning.
Tilfinning. Sveifla. Sveifla. Keppinautur. Keppinautur. Aldrei. Aldrei. Dropi. Dropi. Viðskipti. Viðskipti. Vandræði. Vandræði. Átak. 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 Sal. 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 Gott. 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 Veðurfar. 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 Einmitt. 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 Rödd. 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 Latur. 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 Staða. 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 Ákæra. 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 Bakgrunnur. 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 Átak. Átak. Sal. Sal. Gott. Gott. Veðurfar. Veðurfar. Einmitt. Einmitt. Rödd. Rödd. Latur. Latur. Staða. Staða. Ákæra. Ákæra. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Brúðkaup. Brúðkaup.
Brúðkaup. Brúðkaup. Æðislegt. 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 Sljór. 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 Breið. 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 Áskorun. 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 Tilhneigu. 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 Sjúkdómar. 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 Smiður. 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 Þoku. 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 Höndla. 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 Brúðkaup. Brúðkaup. Æðislegt. Æðislegt. Sljór. Sljór. Breið. Breið. Áskorun. Áskorun. Tilhneigu. Tilhneigu. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Smiður. Smiður. Þoku. Þoku. Höndla. Höndla. Höll. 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 Útsending. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Blekkja. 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 Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Jafnvægi. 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 Uppbygging. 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 Brenna. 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 Hita. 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 Blessun. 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 Útsending. Útsending. Í gegnum. Í gegnum. Blekkja. Blekkja. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Jafnvægi. Jafnvægi. Uppbygging. Uppbygging. Brenna. Brenna. Hita. Hita. Blessun. Blessun. Kveiti. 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 Rúm. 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 Vafi. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Háskóli. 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 Þó. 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 Heppnast. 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 Minnstur. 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 Minnstur.
Byrðast. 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 Endurtaka. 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 Hveiti. Hveiti. Rúm. Rúm. Vafi. Vafi. Nú þegar. Nú þegar. Háskóli. Háskóli. Þó. Þó. Heppnast. Heppnast. Minnstur. Minnstur. Byrðast. Byrðast. Endurtaka. Endurtaka. Birtast. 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 Banka. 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 Svipað. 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 Hrættur. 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 Snjallt. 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 Áhersla. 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 Au. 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 Engill. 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 Þótt. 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 Yngri. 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 Birtast. Birtast. Banka. Banka. Svipað. Svipað. Hrættur.
Hrættur. Snjallt. Snjallt. Áhersla. Áhersla. Á. Á. Engill. Engill. Þótt. Þótt. Yngri. Yngri. Villa. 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 Leiða. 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 Strönd. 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 Viðgerð. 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 Undirbúa. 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 Risastórt. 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 Flæði. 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 Leið. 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 Minka. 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 Villa. Villa. Leiða. Leiða. Strönd. Strönd. Viðgerð. Viðgerð. Undirbúa. Undirbúa. Risastórt. Risastórt. Flæði. Flæði. Leið. Leið. Minka. Minka. Skína. Skína.
Skína. Skína. Lofa. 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 Geisla. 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 Skartgripir. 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 Menning. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Vakandi. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vondur. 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 Samskipti. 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 Skína. Skína. Lofa. Lofa. Geisla. Geisla. Skartgripir. Skartgripir. Menning. Menning. Búa til. Búa til. Vakandi. Vakandi. Á bak við. Á bak við. Vondur. Vondur. Samskipti. Samskipti. Rökrétt. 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 Kröku. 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 Eldri. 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 Öld. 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 Kross.
Cross. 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 Festi. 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 Hæfileika. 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 Stigi. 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 Sterkan. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Rökrétt. Rökrétt. Kröku. Kröku. Eldri. Eldri. Öld. Öld. Cross. Cross. Festi. Festi. Hæfileika. Hæfileika. Stigi. Stigi. Sterkan. Sterkan. Í staðinn. Í staðinn. Dæmi. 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 Millioner. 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 Tevia. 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 Staðbundin. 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 Skin. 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 Vakna. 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 Þorp. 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 Umræðu. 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 Umræðu.
Merki. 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 Kæru. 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 Dæmi. Dæmi. Milljónir. Milljónir. Tefja. Tefja. Staðbundin. Staðbundin. Skin. Skin. Vakna. Vakna. Þorp. Þorp. Umræðu. Umræðu. Merki. Merki. Kæru. Kæru. Maga. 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 Melungs. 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 Ákveða. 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 Sviði. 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 Veita. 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 Hvítkál. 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 Passa. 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 Höfuðborg. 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 Markmið. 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 No. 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 Maga. Maga. Melungs. Melungs. Ákveða. Ákveða. Sviði.
sviði. Beita. Beita. Hvítkál. Hvítkál. Passa. Passa. Höfuðborg. Höfuðborg. Markmið. Markmið. Nó. Nó. Járnbrautum. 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 Stoltur. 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 Þjást. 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 Lána. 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 Tilraun. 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 Bíta. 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 Hvar. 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 Frekar. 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 Tengja. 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 Sal. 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 Járnbrautum. Járnbrautum. Stoltur. Stoltur. Þjást. Þjást. Lána. Lána. Tilraun. Tilraun. Bíta. Bíta. Hvar. Hvar. Frekar. Frekar. Tengja. Tengja. Sal. Sal. Sápu. Sápu.
Sápu. Sápu. Til. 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 Nokkrir. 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 Náungi. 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 Tilkynna. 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 Rót. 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 Heyrnarlaus. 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 Tíma. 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 Herferð. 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 Jarða. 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 Sápu. Sápu. Til. Til. Nokkrir. Nokkrir. Náungi. Náungi. Tilkynna. Tilkynna. Rót. Rót. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Tíma. Tíma. Herferð. Herferð. Jarða. Jarða. Stríð. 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 Ýmsar. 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 Rautt. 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 Röð. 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 Jaft.
Jaft. Jaft. Jaft. Framtíð. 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 Nál. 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 Andardráttur. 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 Raunverulegt. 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 Sýnishorn. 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 Stríð. Stríð. Ýmsar. Ýmsar. Rautt. Rautt. Röð. Röð. Jaft. Jaft. Framtíð. Framtíð. Nál. Nál. Andardráttur. Andardráttur. Raunverulegt. Raunverulegt. Sýnishorn. Sýnishorn. Hlut. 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 Ramma. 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 Einkennisbúningur. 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 Skin. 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 Móta. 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 Skipa. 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 Back. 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 Sandur. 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 Sandur.
Spenntur. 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 Hætta. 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 Hlut. Hlut. Ramma. Ramma. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Skin. Skin. Móta. Móta. Skipa. Skipa. Sandur. Sandur. Spenntur. Spenntur. Hætta. Hætta. Meðan. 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 Forvitin. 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 Skjóta. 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 Hrár. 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 Ríkur. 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 Þykkt. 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 Keppni. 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 Dónalegur. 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 Samtals. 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 Hort. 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 Meðan. Meðan. Forvitin. Forvitin. Skjóta. Skjóta. Hrár.
Rár. Ríkur. Ríkur. Þykkt. Þykkt. Keppni. Keppni. Dónalegur. Dónalegur. Samtals. Samtals. Hort. Hort. Veski. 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 Heilsugæslustöð. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Intak. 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 Virkur. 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 Samband. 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 Hvenar. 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 Árið. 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 Verslun. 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 Örlítið. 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 Veski. Veski. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Slaka á. Slaka á. Inntak. Inntak. Virkur. Virkur. Samband. Samband. Hvenar. Hvenar. Árið. Árið. Verslun. Verslun. Örlítið. Örlítið. Klárt. Klárt.
Klárt. Klárt. Nagli. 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 Kanski. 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 Jörð. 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 Útskrifast. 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 Brána. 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 Blokk. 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 Aftur. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Dómi. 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 Klárt. Klárt. Nagli. Nagli. Kanski. Kanski. Jörð. Jörð. Útskrifast. Útskrifast. Brána. Brána. Blokk. Blokk. Aftur. Aftur. Gisti heimili. Gisti heimili. Dómi. Dómi. Þjóð. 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 Áhuga. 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 Mæta. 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 Pilla. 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 Skiftast á.
Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Æfa. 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 Útsýni. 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 Eyðimörk. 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 Starf. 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 Úlingur. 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 Þjóð. Þjóð. Áhuga. Áhuga. Mæta. Mæta. Pilla. Pilla. Skiftast á. Skiftast á. Æfa. Æfa. Útsýni. Útsýni. Eyðimörk. Eyðimörk. Starf. Starf. Úlingur. Úlingur. Umfang. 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 Óvinur. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Veðja. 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 Sofandi. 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 Vitlaus. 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 Hlýða. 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 Stöng. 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 Stöng.
Fagna. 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 Sekur. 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 Umfang. Umfang. Óvinur. Óvinur. Draga úr. Draga úr. Veðja. Veðja. Sofandi. Sofandi. Vitlaus. Vitlaus. Hlýða. Hlýða. Stöng. Stöng. Fagna. Fagna. Sekur. Sekur. Ermi. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Meðaltal. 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 Árás. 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 Ámilli. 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 Dælt. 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 Alveg. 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 Laukur. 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 Blása. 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 Mitti. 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 Ermi. Ermi. Bæta við. Bæta við. Meðaltal. Meðaltal. Árás.
Árás. Ámilli. Ámilli. Dælt. Dælt. Alveg. Alveg. Laukur. Laukur. Blása. Blása. Mitti. Mitti. Undarlegt. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Jafnvel. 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 Hækka. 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 Staðreynd. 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 Forðast. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þyngt. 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 Gestgjafi. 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 Opinber. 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 Undarlegt. Undarlegt. Brjóta saman. Brjóta saman. Jafnvel. Jafnvel. Hækka. Hækka. Staðreynd. Staðreynd. Forðast. Forðast. Þrumu veður. Þrumu veður. Þyngt. Þyngt. Gestgjafi. Gestgjafi. Opinber. Opinber. Falleg. Falleg.
Falleg. Falleg. Íbúð. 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 Verð. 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 Grunnur. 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 Starva. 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 Skortur. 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 Nemandi. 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 Himinn. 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 Þreyttur. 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 Verkalýðsfélag. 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 Falleg. Falleg. Íbúð. Íbúð. Verð. Verð. Grunnur. Grunnur. Starfa. Starfa. Skortur. Skortur. Nemandi. Nemandi. Himinn. Himinn. Þreyttur. Þreyttur. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Landamærin. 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 Þunglindi. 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 Skjal. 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 Rust. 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 Lög.
Lög. Lög. Lög. Stela. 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 Clark. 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 Hraður. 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 Meðal. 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 Duglegir. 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 Landamærin. Landamærin. Þunglindi. Þunglindi. Skjal. Skjal. Rusl. Rusl. Lög. Lög. Stela. Stela. Clark. Clark. Hraður. Hraður. Meðal. Meðal. Duglegir. Duglegir. Jarðaber. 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 Vinna. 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 Flugmaður. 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 Blindur. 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 Virði. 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 Venja. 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 Hæð. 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 Undra. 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 Undra.
Verkefni. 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 Skipstjóri. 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 Jarðaber. Jarðaber. Vinna. Vinna. Flugmaður. Flugmaður. Blindur. Blindur. Virði. Virði. Venja. Venja. Hæð. Hæð. Undra. Undra. Verkefni. Verkefni. Skipstjóri. Skipstjóri. Viss. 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 Finnst. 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 Framleiða. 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 Undirstöðu. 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 Samfélag. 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 Nauðsynlegt. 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 Kvarta. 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 Fræ. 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 Venta. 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 Eiturlif. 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 Viss. Viss. Finnst. Finnst. Framleiða. Framleiða. Undirstöðu.
Undirstöðu. Samfélag. Samfélag. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Kvarta. Kvarta. Fræ. Fræ. Venta. Venta. Eiturlif. Eiturlif. Þróa. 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 Óvart. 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 Þekki. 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 Snyrtilegur. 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 Aðal. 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 Hætt. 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 Kannski. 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 Heil. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Bardagi. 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 Þróa. Þróa. Óvart. Óvart. Þekki. Þekki. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Aðal. Aðal. Hætt. Hætt. Kannski. Kannski. Heil. Heil. Átta sig á. Átta sig á. Bardagi. Bardagi. Sjóða. Sjóða.
Чола. Чола. Дейдер. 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 Клайпер. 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 Траудер. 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 Квида. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Niðurstaða. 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 Op. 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 Skulda. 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 Perin. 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 Chova. Chova. Deyður. Deyður. Glæpur. Glæpur. Þráður. Þráður. Kvíða. Kvíða. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Niðurstaða. Niðurstaða. Op. Op. Skulda. Skulda. Perin. Perin. Aðgerðalaus. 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 Loki. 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 Huga. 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 Saltur. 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 Listi.
Listi. Listi. Listi. Vináttu. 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 Skuggi. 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 Lif. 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 Tjau. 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 Gestur. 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 Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Loki. Loki. Huga. Huga. Saltur. Saltur. Listi. Listi. Vináttu. Vináttu. Skuggi. Skuggi. Lif. Lif. Tjá. Tjá. Gestur. Gestur. Innan. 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 Mistakast. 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 Yfirborð. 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 Byrja. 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 Lof. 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 Stykki. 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 Slys. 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 Máttur. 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 Máttur.
Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Þjóna. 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 Innan. Innan. Mistakast. Mistakast. Yfirborð. Yfirborð. Byrja. Byrja. Lof. Lof. Stykki. Stykki. Slys. Slys. Máttur. Máttur. Hér að framan. Hér að framan. Þjóna. Þjóna. Gera. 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 Ford. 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 Skoda. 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 Neta. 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 Sérstakt. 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 Tröst. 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 Tapa. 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 Eitur. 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 Hrópa. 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 Starfsfólk. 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 Gera. Gera. Ford. Ford. Skoða. Skoða. Neta.
Neta. Sérstakt. Sérstakt. Traust. Traust. Tapa. Tapa. Eitur. Eitur. Hrópa. Hrópa. Starfsfólk. Starfsfólk. Kenna. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hreyfing. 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 Kurtes. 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 Kasta. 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 Bráð. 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 Náttúran. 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 Sett. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Kerti. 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 Kenna. Kenna. Halda áfram. Halda áfram. Hreyfing. Hreyfing. Kurtes. Kurtes. Kasta. Kasta. Bráð. Bráð. Náttúran. Náttúran. Sett. Sett. Íttu á. Íttu á. Kerti. Kerti. Hósti. Hósti.
Hósti. Hósti. Hluti. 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 Minniháttar. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Karlkins. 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 Rant. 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 Endurskoðun. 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 Fjarlægja. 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 Half. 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 Tungu. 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 Hósti. Hósti. Hluti. Hluti. Minniháttar. Minniháttar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Karlkins. Karlkins. Rant. Rant. Endurskoðun. Endurskoðun. Fjarlægja. Fjarlægja. Half. Half. Tungu. Tungu. Mars. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Hryllingi. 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 Feimin. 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 Málmur.
Málmur. Málmur. Málmur. Vísvitandi. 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 Tugi. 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 Merkja. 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 Heila. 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 Búast. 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 Mars. Mars. Ruggla saman. Ruggla saman. Hryllingi. Hryllingi. Feimin. Feimin. Málmur. Málmur. Vísvitandi. Vísvitandi. Tugi. Tugi. Merkja. Merkja. Heila. Heila. Búast. Búast. Endanleg. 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 Útskýra. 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 Ferð. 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 Upphátt. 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 Fullkomin. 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 Mikilvægt. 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 Nágranni. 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 Ástæða. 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 Ástæða.
Tilhera. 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 Viðurkenna. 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 Endanleg. Endanleg. Útskýra. Útskýra. Ferð. Ferð. Upphátt. Upphátt. Fullkomin. Fullkomin. Mikilvægt. Mikilvægt. Nágranni. Nágranni. Ástæða. Ástæða. Tilheyra. Tilheyra. Viðurkenna. Viðurkenna. Flókið. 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 Hugur. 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 Skell. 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 Hugrekki. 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 Gildi. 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 Tækifæri. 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 Vængur. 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 Ættingi. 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 Meiða. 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 Fyrirgefa. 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 Flókið. Flókið. Hugur. Hugur. Skell. Skell. Hugrekki.
Hugrekki. Gildi. Gildi. Tækifæri. Tækifæri. Vængur. Vængur. Ættingi. Ættingi. Meiða. Meiða. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Skattur. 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 Sérstaklega. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Dögun. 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 Staður. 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 Framundan. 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 Því. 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 Tilgangur. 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 Pottur. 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 Þægilegt. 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 Skattur. Skattur. Sérstaklega. Sérstaklega. Taka þátt. Taka þátt. Dögun. Dögun. Staður. Staður. Framundan. Framundan. Því. Því. Tilgangur. Tilgangur. Pottur. Pottur. Þægilegt. Þægilegt. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt.
Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Drulla. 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 Fylgja. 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 Duft. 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 Satt. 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 Samþykja. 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 Virðingu. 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 Þvottahús. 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 Fjall. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Drulla. Drulla. Fylgja. Fylgja. Duft. Duft. Satt. Satt. Samþykja. Samþykja. Virðingu. Virðingu. Þvottahús. Þvottahús. Fjall. Fjall. Giska á. Giska á. Kvikmynd. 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 Vasi. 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 Óformlegt. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Beja.
Beia. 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 Ull. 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 Ríkisborgari. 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 Eðli. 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 Viðvörun. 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 Járn. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Vasi. Vasi. Óformlegt. Óformlegt. Hætta við. Hætta við. Beia. Beia. Ull. Ull. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Eðli. Eðli. Viðvörun. Viðvörun. Járn. Járn. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Spjall. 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 Hermaður. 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 Skipta. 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 Vefja. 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 Fara. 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 Undir. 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 Musteri. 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 Musteri.
Setning. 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 Laun. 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 Sækja um. Sækja um. Spjall. Spjall. Hermaður. Hermaður. Skipta. Skipta. Vefja. Vefja. Fara. Fara. Undir. Undir. Musteri. Musteri. Setning. Setning. Laun. Laun. Klefi. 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 Boye. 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 Herra. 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 Kastala. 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 Grafa. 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 Augnablik. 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 Met. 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 Leus. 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 Svara. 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 Snúa. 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 Klefi. Klefi. Bogi. Bogi. Herra. Herra. Kastala.
Kastala. Grafa. Grafa. Augnablik. Augnablik. Met. Met. Laus. Laus. Svara. Svara. Snúa. Snúa. Alvöru. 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 Hátt. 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 Rafmagns. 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 Fullorðinn. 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 Reynsla. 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 Dagblað. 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 Navi. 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 Mögulegt. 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 Lyfta. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Alvöru. Alvöru. Hátt. Hátt. Rafmagns. Rafmagns. Fullorðinn. Fullorðinn. Reynsla. Reynsla. Dagblað. Dagblað. Navi. Navi. Mögulegt. Mögulegt. Lyfta. Lyfta. Grunn atriði. Grunn atriði. Mikill. Mikill.
Mikill. Mikill. Umhverfi. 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 Skemmtun. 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 Æsku. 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 Fast. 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 Varla. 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 Bilið. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Hápunktur. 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 Fjársjóður. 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 Mikill. Mikill. Umhverfi. Umhverfi. Skemmtun. Skemmtun. Æsku. Æsku. Fast. Fast. Varla. Varla. Bilið. Bilið. Æfa sig. Æfa sig. Hápunktur. Hápunktur. Fjársjóður. Fjársjóður. Án. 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 Samningur. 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 Svæði. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Mið.
Mið. Mið. Mið. Húsgögn. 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 Heiðarlegur. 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 Kostur. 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 Mannfjöldi. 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 Ræða. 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 Án. Án. Samningur. Samningur. Svæði. Svæði. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Mið. Mið. Húsgögn. Húsgögn. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Kostur. Kostur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ræða. Ræða. Þjófur. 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 Þögn. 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 Vopn. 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 Tvöfalt. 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 Þétt. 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 Jarðvegur. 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 Fær. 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 Líkamlegt. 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 Líkamlegt.
strax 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 ljós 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 þjófur þjófur þögn þögn vopn vopn tvöfalt tvöfalt þétt þétt jarðvegur jarðvegur fær fær líkamlegt líkamlegt strax strax ljóð ljóð ósigur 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 líka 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 bending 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 erfitt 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 einmana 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 annars staðar annars staðar annars staðar annars staðar útbreitt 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 tól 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 frelsi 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 eia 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 ósigur ósigur líka líka bending bending erfitt
Erfitt. Einmana. Einmana. Annars staðar. Annars staðar. Útbreitt. Útbreitt. Tól. Tól. Frelsi. Frelsi. Eyja. Eyja. Koti. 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 Hitastig. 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 Sturtu. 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 Her. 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 Hæpni. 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 Vaxa. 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 Helvíti. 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 Tækni. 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 Bardaga. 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 Tímaritið. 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 Koti. Koti. Hitastig. Hitastig. Sturtu. Sturtu. Her. Her. Hæpni. Hæpni. Vaxa. Vaxa. Helvíti. Helvíti. Tækni. Tækni. Bardaga. Bardaga. Tímaritið. Tímaritið. Hala. Hala.
Hala. Hala. Engin. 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 Reglulega. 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 Rúlla. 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 Öðruvísi. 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 Ná. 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 Fyrirtæki. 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 Verð. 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 Saga. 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 Svo. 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 Hala. Hala. Engin. Engin. Reglulega. Reglulega. Rúlla. Rúlla. Öðruvísi. Öðruvísi. Ná. Ná. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Verð. Verð. Saga. Saga. Svo. Svo. Auður. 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 Deila. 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 Dómari. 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 Renna. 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 Hitla.
Hetla. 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 Reikistjarna. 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 Eiður. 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 Nema. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Efni. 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 Auður. Auður. Deila. Deila. Dómari. Dómari. Renna. Renna. Hilla. Hilla. Reikistjarna. Reikistjarna. Eiður. Eiður. Nema. Nema. Þar til. Þar til. Efni. Efni. Rétt. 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 Þræll. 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 Stormur. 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 Vista. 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 Fjórðungur. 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 Ritgerð. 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 Tilkynna. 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 Skordýr. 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 Skordýr.
Sjón. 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 Góðgerðarstarf. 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 Rétt. Rétt. Þræll. Þræll. Stormur. Stormur. Vista. Vista. Fjórðungur. Fjórðungur. Ritgerð. Ritgerð. Tilkynna. Tilkynna. Skordýr. Skordýr. Sjón. Sjón. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.